Tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Xi Jinping chungchang hin sei u hitin, Xi Jinping chu koi ham ihet soh kei uva hin China leader pa ahin, hiche China leader pa hi phat sotpi mi tampin ahin mudoh lou phat uva chu nasatah a hi ginmona jat chom chom ahin nei uva ahitan. Chule hiche chungchang a hi mi tampin request nahin bol uvin, Xi Jinping chungchang hi hin sei chen temin, ipi ti ham ahilou vai le athi hitam, amang hitam, apanmun hi angah hitam ti ho chan gei hi, dohna nahin bol jeh uva chu tuni a hi ihetthem na diuvin ihin sei diu ahin, Xi Jinping hi tua aman hi, amasapen ahipon, ningkum masa laiya jong chu khatvei hiche tobanga hi ana um ahin, ahinla tu chunga jong hi ichan ham khat a, ni ijat ham khat hi ahung kilah louva, aban le China newspaper hoa jong hi alim ahin tah lou phat uva chu mi tampi hin ginmona jat chom chom ahin nei ahitan, hiche chungchang thu hi ihetthem na diuvin tuni nikho a hi ihin sei diu ahin, mipin ginmona jat chom chom anei kit tai ti chungchang ahi jeh chun, leader khat hiche tobanga ahung man a ahilou va ahile, ama toh kijop jouse tampi jong akithat e ti ho chan gei ahung kimu phat na chu mi tampi hi ana lungling lau ahilou le mi tampin achungchang thu hi ahet nom ahin, adehset a Indian media ho, YouTuber jat chom chom ho jong hin ama chungchang hi cover ana bol uva, ahinla amahon aseina ho jeng jong hi aboncha a hi veleu chun khatcha hi confirm umlou, ginmo thu a thu kisei ahilou va ahile, ama hi hiche tobanga hi, thil umdan hiche tobang ahi ti a hi aginmona jeng bou hi asei uve ti ho hi imu soh kei diu katahsan in, tua hi ahilchetna neocha hin sei u hitin, chule Xi Jinping in China gamsunga vai ahop sunga hi ichan geiya tohgon anei a, ahilou va ahile tua hi mipi hon hiche tobanga ginmona anei u hi ipi jeh ham ti hi ihetthem na diuvin tuni hiche video a hi ihin sei diu ahi. Amasan i topic uva ina lut masang uvin Kuki Zo Council ho appointment hin bol dan ho neocha ga veleu hen, date 10 July 2025 ni a appointment order ahin bol nauva chu Pu Khaikhohao Gangte, former Secretary Information ana hi chu tua hi Vice President dingin KZC in appoint abol e ti chu mu ahin, aban kitna chu Pu Victor Limthang ti chu HTC President, tu le tua HTC President Moreh a um, ama jong hi KZC in 13 May 2025 ma kilolna ana nei dungjui uva chu Joint Secretary dingin lhendohna ana nei uve ti ahin, aban kitna jong hi Pu Thanglen Kipgen, ama hi CoTU Chairman ahin, CoTU Chairman pa jong hi tua hi KZC in Joint Secretary Organization a dinga hi lhendohna anei kit uve ti jong hi mu ahi. Aban kitna chu date 11 janhi a appointment order ana so kit nauva chu ahile, Pu Thangjamang, ama hi Vice Chairman dinga lhendoh ahi kit e ti jong hi mu ahin, Pu Dominlal Haokip, ama hi ahile appoint kibolna hi Assistant Secretary dinga hi appoint ana kibol kit e ti hi ihet theina diuva iga phon u ahin, aban le tuni a appointment order ahin bol kit nauva chu ahile, Pu Ginja Vualzong, ama hi ihet soh kei uvin ITLF a jong hi spokesperson a ana panga, ichan ham khat igam inam a dinga jong hi thuphonna ana nei a, media jat chom chom toh jong hin interview ana neina ho jong hi ina musoh kei diu ahin, ama hi tua hi KZC a dinga hi Secretary Information and Publicity a apang kit tai ti jong chu hichea post a hi appoint abol kit tauve ti chu ihet theina diuva ihin sei u ahin, tuhin i topic uva ana lut leu hen. Mi tampi ahilou vaileh Indian news ho a jong hi ana ve leu hen. Xi Jinping missing ti ahin. Xi Jinping hi hoiya um ham, ahilou ahileh tua hi thu jat chom chom, dihlou jat chom chom kiphonga, hitia chu Xi Jinping amang tai, athi tai ti ho ahi, ajat chom chom hi hung lengdoh ahitan. Hiche chungchanga hi ihet theina diuva chu Xi Jinping hi China a dinga jong, CCP a dinga jong hi power neitah khat ahin. Hiche na chungchona chu tuchung BRICS ihet diu ahin, BRICS kiti hi Brazil, Russia, India, China, South Africa. Hiche hose kiloikhomna a hi BRICS asah uva. Hiche hi kum chenga hi summit um ji ahin ti chu meeting khat anei khom jiu ahin. Hiche jong hi tukum 6 le 7 a chu Brazil gamsunga hi ana nei u ahin ti chu, summit ana nei u ahin, nini a dinga hi summit ana nei u ahin. Hiche BRICS summit a hi atamjo pi attend bol hi Indian Prime Minister Modi le Xi Jinping hi fail kha behseh lou ahin. Adang ho hin, henge, anoiya ho ahin sol jiuvin, ahilouleh amaho tah a pan theilou va ahileh Foreign Secretary ho ahilouleh ajat chom chom ho hi ahin sol jiu ahin, ahinla Indian PM pa le China President pa hi fail kha behseh lou ahin, India gamsunga aum a vang chu Xi Jinping hi khatvei ana che lou ahin, hijongle atamjo pi a hi attend abol teitei ahin, ahinla tu chunga hi, hiche lai dinmun a BRICS Summit a hi alim ahung doh kit lou phat na chu mi tampi hin thangtomna jeh ham ahilou va ahileh ama ahung doh talou jeh a chu iti dan a President khat hiche tobang kiloikhomna a pan ana halah pen hung jao lou jeng thei ham ti a hi nasatah a question hung kipan ahi. Ahileh hiche date 6, date 7 langa ana jao talou ahi ahileh chun ni phabep pi hi ana alim hung doh talou. Ama mong mong hi tua jong hi kimu behseh talou. Ama akimu nukhah pen hi Belarus a leader pau toh ana kimuto jou va pat na hi kimu be talou ahin, chule Belarus leader pan ana seina, ana kimuto lhona aseina a chu ahileh nidanga China leader pa hi akikimuto sih le government building thupi tahtah ho a ina kimupi jin, ahinla tu chunga vang hi in neocha khat tile hen, ama private khuti tah a neo lou ding ahin, athupi lou dan chu government ho a toh aga te ahileh chu neosa a asei jong hin tin. Hiche ama in a ikimupi in, khuti tah a in jong chu athupi poi, hijongle kakimuto uva, katoubom sung uva jong hi alim hi ivet na hileh alel lheh jenge tia jong hi ama hin thuphon ho jong ana nei kha ahin, hijeh a chu mi tampi hin tua hi lunggel jat chom chom nei a, Xi Jinping hi adamlou ham, ahilou ahileh itobang natna nei ham, ahilouleh stroke a thi ham ti ho chan geiya jong hi media jat chom chom, social media hihen, ahilouleh press media hijongle, hiche ho a hi jat chom chom ngohna anei u ahin. Hijeh a chu eiho jong ina lunggim kha u ahilou ahileh, eihon jong hitah chu athuchen pa hi ina het nom kha u hi di dan ahin. Tua jong hi kisei thei lou ahin. Xi Jinping hi government problem jeh a apanmun angah ham, ahilou ahileh ama hin chomkhat ipi ham khat planning anei ham ti ho jong hi seithei ahi naipoi, hijongle mi tampi in aginchat dan chu ahileh, agam sunga ama hiche tobanga ahung kilah lou ahileh chun, apanmun angahsah u, ahilouleh amaho political crisis hi ding ham ti hi ginmona lentah anei u ahin. Hiche tobanga Communist Party khat in, Communist Party ahivanga hi amaho hi akivaipoh dan hi ivetna le dictator type ma kipo ahiuvin ti chu mi len, mi khat thu a kipo ahiuvin. Hiche tobanga dictatorship type ma akipoh nauva hi itiham khat na apanmun hung keh hen lang, political crisis hihen lang hile chun a currency ichan ham khat na atohkhah ding ahin. Ahinla tuni chan geiya hi stock market ho hihen, ipi ipi hijongle ivetna hile imacha China economy atohkhahna imacha umlou ahijeh a chu mi tampi hin Xi Jinping hin plan anei ham, ahilouleh, thil jat chom khat hi tohgon lentah khat plan nei jeh a hiche tobanga hi tohgon anei ham ti ho chan gei jong hi asei u ahin, a video ho hi Xi Jinping kiholmona ahilouleh missing case ho hi ivetna hile a view hi atam mama jengin hiche ho deina a jong hi tohgon anei u ham ti ho jeng chana jong hi ginmona lentah um ahi ti hi iga het theina diuva isei u ahin, ahinla Xi Jinping in aman vai ahin hop sunga hi itobanga tohgon ana nei ham ti pa hi neokhat ihet theina diuvin asunglang ga lut kit leu hen. Tua hi Xi Jinping akiholmo keu hilouvin, Xi Jinping ana support ho, officer lentah tah ho, chule panmun lentah tah tuh ho, Xi Jinping toh kijopmat ho tile hen, Xi Jinping in ana haman ho, Xi Jinping ana kihathopi officer lentah tah, sepai lang hitah tah ahilouva ahile, party sunga leader jat chom chom hijongle, hiche ho se jong hi ichan ham khat na tua hi China ho hin athi e ti ho chan gei hi journalist ho a kona hi mu ahin, hijeh a jong hi Xi Jinping tu chunga phat sotpi ahung manna chunga tile hen, ahung doh louna chunga hi mi tampi hin ginmona anei u ahin, agam sunga government hi, government coup um hitam, ahilouva ahile itobanga tohgon anei u hitam ti ho chan geiya hi ginmona jat chom chom um ahin, aginmona thei ho jong hi ivetna hile, hiche Xi Jinping in agam sunga vai ahin hop tila hi mi 170 member ho, minister ho hi ana nodoh ahin. Hichea ana nodohna jeh pen jong hi gam sunga amaho hin corruption abol uvin, chule gamsung chondan rule ho toh kitoh lou tah a na atong uve ti ahi, corruption charge ahi, jail a mi 170 hi ana hetlut ahin. Hiche hi apetpetna, hitia meeting anei petna uva hi apetpetna amatsah a, hitia chu jail a ana koi jing ahin. Akhuti ahile chun Xi Jinping hin CCP sunga jong hi, ichan ham khat a melma tampi ana kisem e ti hi hetthei ahin. Hijeh a jong hi mi tampi hin Xi Jinping hi atup hinte ti ho chan geiya hi ginmona lentah um ahitai ti jong hi mu ahin. Ama keu ahipon, ama masanga apu apa khanga, ahin kivaipoh dan ho, a leader ho jeng jong hi ivetna hile, hoitah a ama tam kichai a, hitia chu ana nga hi um behseh lou. Ahilouva ahile, election na alel jeh uva, ama hin kheldoh ti ho bang hi um behseh lou. Ama hi ahiti tan, akiholmo tan, tua hi ama hin vai ahin poh ding ahitai ti ho type ngen tobanga hi China gamsung hi ana um ahin. Tu chunga jong hi, hiche tobanga hi ahung um jeh a hi mi tampin ginmona ahin nei ho jong hi ginmo thei tah khat jong ahin. Aban le ana toh ho mong mong hi ivetna hile, a power aso dan ahilouva ahile, Xi Jinping hi, agam mihon aseinauva chu ahile, ima jouse a president a hi akoi u ahi. Ajeh chu kivaihopna jouse a ama thulou a chu imacha kibol theilou. Organization jat chom chom ahilouleh department jat chom chom um jongle, hiche department chom chom a kona jong chu ama hi alen pen a kikoi kit ahin, hijeh a chu mi tampin ana seinau, ningkum laiya news ho jong chu ina musoh kei diu ahin, Xi Jinping hi lifetime president tia jong hi ana het u, ahilouleh ijakai a president tia jong hi ahet u ahi ti pa hi iga hetthem na diuva ihin seiu ahin, chule hiche minister tampi lah a jong hi, hichea min hung kitahdoh ho jouse jong hi athi tai, ama hi stroke in athi in, ama hi hiche heart attack a athi in tia hi jat chom chom ngohna anei uva, hiche ho jouse hi athi tai ti hi hung kiphongdoh kit ahin, hijeh a jong hi ichan ham khat a tu chunga Xi Jinping akimudoh louna a hi ginmona lentah aneina ho, suspect aneina ho jong hi kilom tah ahi ti jong chu iga hetthei na diuva ihin seiu ahin, ahileh China kivaipoh dan hi neocha gasei be kit leu hen. Hiche Standing Committee hi member sagi hijiu ahin, hitia hi ajet langa mi thum, avei langa mi thum, hitia hi kilhengdoh uva, amaho hi Standing Committee, amaho noiya hi hitia chu kiloikhomna mi 25, langkhat a mi sagi, aban le Central Committee a hi mi 200 val hitia chu kiloikhom uva, agamsung kivaihop ding dan, agamsung chon ding dan ho hi seikhomna anei jiu ahin. Ahinla Xi Jinping ahung kaidoh a kona hi, aman hichea ajet avei a mi thum thum um ho jong hi abonchan ana kheldoh in, ama langa pang thei mi ho, ama ukil ti ding ham, ama kithopi thei mi ho joh hi ana tungdoh kit tai ti ho jong hi mu ahin, ajet avei a mi thum thum dinga Standing Committee mi sagi lah a mi gup ho, ama puma mi sagi ahin, mi gup ho jong hi aman hiche jet lang ati ahile hinge ti ding, vei lang ati ahi jongle hinge ti thei ho bou hi. Hitia chu mi gup ho jong selected abol a, amaho se chu ama toh kitho jing thei ding, ama nel ngam lou ding ho hi ana koidoh ahi ti pa jong hi mu ahin, hiche bana jong chu ama hin vice chairman jong ana kilhen kit in, hichea vice chairman pa jong hi ichan ham khat na sepai langa hi Central Military Control lah a hi alen pen, China gamsunga PLA a dinga chu athunei pen ti ding ahitan. Hiche pa hi vice chairman in alhengin, hitia chu ama hin rule jouse ijakai ho hi akhel a, ama deidan dan a hi gamvai ana hop ahi ti jong hi mu ahin, hijeh a jong hi mi 170 ho jail a akhum keu hilouvin, agamsunga jong hi iti ham khat na mi khat chu ama dinmun a hung ding thei ding amu ahi jongle, hiche ho jong chu seat ho ana cancel peh, ahilouleh a ticket ho hi ichan ham khat na ana suhlhah peh jeh a, nang hi pension phat nahitai ti ho chan gei a hi ana lhep a, hitia chu ama khel thei ding mihem tampin support ahin bol deu ho chu ana nolhah ji ahi ti jong hi hi ga het thei diuva isei u ahin, hiche ho jeh a hi tu chunga Xi Jinping ahung kimu sot lou phat na hi mi tampi hin athi ahilou ahile, achunga lunglhai lou tampi aum jeh a hi, agamsung uva military coup um a, a government hi khelna dinga tohgon anei u hinte ti chan gei jong hi mu ahin, tu chunga BRICS Summit na hung vaikon China thalhenga hung kalson pa jong chu ivet nai le CCP party a kona hilou, party chom a kona hung ahi kit jeh a chu CCP hi alhahsam tah jeh a, ajo kha u hitan ti ti ho chan gei hi ginmona lentah aum e ti ho jong hi mu ahi. Tu le tu a jong hi ivet na hile, ama ahung kon, ama aum talou va hile chun koi in vai apo tadem ti ho chan gei jong hi, question jat chom chom hi um ahitan, amasapen a chu hichea former Vice Prime of China kiti pa hi, ana tundoh u, ama hi ginmona lentah anei u ahin, ama hi masanga jong chu ana kaidoh dih chet ahivanga chu, Xi Jinping in ama seat pen chu cancel ana bolpeh a, na phat lhing ahitai. A term kit le, nang hi pension ding nahitan, term khat bou, term khat jong napoh jou lou ding ahi ti ahi. Ama hin cancel ana bolpeh a, hita chu ana nodoh ahi ti ho chan gei mu ahin. Alangkhat a jong hi gave leu chun abonchauva hi milen milal ngen ahiuvin. Hiche ho jong hi ama support ngen ahiuvin. Ahinla Xi Jinping hin apeile apeile a, ama thakhel a hung pang vah ding ho hi, hita chu ana nolhah ji, ahilouleh apanmun a kona ana ngahsah a, nang na pension hun ahitai ti ho chan gei ahi. Alep lele a hita chu akhel lele jeh a jong hi mi tampi lungkim lou hinte ti ahin, tuletu a vang hi mi tampin aginchat dan chu Xi Jinping hung thi henlang, ahilouvaile Xi Jinping in apanmun angah ta ahile, koi pen hi Xi Jinping dinmun a ahung ding dem ti a ginmona lentah anei ho chu hiche ho thum hi ahi ti pa chu iga het theina diuva lim ho ihin tahdoh u ahin, ihet them tah diu katahsan in, hiche chungchang hi kisei nom behseh lou ahi, ajeh chu China in plan anei a, hita chu a president pau hin tohgon anei jeh a ahin so lou u ham, ahilouleh media ho hin mipi ahin jou lhep u ham, gamdang ho ahin jou lhep u ham ti ho chan gei jong hi lunggel um ahi jeh a, athu hi kicheh behseh lou ahi jeh a chu kisei nom behseh lou ahin, hijongle mi tampin request nahin bol uva, Xi Jinping missing ahitai, ahilouleh apanmun angah ahitam, athi hitam ti chan gei a question ihin bol jeh uva chu adinmun chungchang hi iga sei u ahin, ahinla tuletu a vang chu athi dinga koiman aginmo lou ahi. Mi tampin, 100% lah a 60% tabangin aginmo chu ahile, China hin tua hi big plan ti chu plan lentah khat anei a, hijeh a chu a president pau adohsah lou hinte ti pa hi ahin, ahinla 30% tabang vang hin Xi Jinping in vaihop dan athep lou jeh a hi agamsunga military coup um a, ama nolhah a, adang khat tunna dinga hiche tobang tohgon anei u hinte ti ahin, 10% ho vang hin tuletu a hi Xi Jinping dinmun vang hi adamlou jeh hinte ti ahi ginmona jat chom chom um ahi ti pa chu ihet theina diuva ihin sei u hintin, ihet them tah diu katahsan in, ama hi athi e ti jong hi confirm aumpon, apanmun a kona ahaitai ti jong hi confirm umlou ahin, hijeh a chu athu hi aumdan ahilouleh avaihop dan ho a kona chu eihon jong iga het theina diuva ihung kihilchet theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.